isi pen kevang non BJP nangchepa-urdun. Lake neli kopai thepiklo, kopi pusi kopai thepiklo pulote arnam angno si neli kechirung, lapen apor alangli CM sir angno si neli kechirung apot neli kopai thepiklo pusi pulo. Lasi la neli nong nangkedun, nelitum non neli chirung rapet, korte ingjir atum aphan an setame BJP along ho-or kepidunji aphansi anuttin aphanta ho-or pidun nang pusi alanglitum aphanta nangli ning kirla rinon BJP along dovet nang pusi neli ahin pen nangtum aphanta than pachinilo. Lapen ethe alam neli ke ahokpet ke political amonit kali, neli ke lam arjan amonit. Lasi seta neli lam arjan amonit pusitame neli ta lam arjan kali dingoi lang seta kechengsi ASDC, CPIML, halaso akai pensi neli ke regional along si kedo. Neli thangta longle. Lapen neli ASDC ruling bom mota sakuri ta hangdunde, ajat ahormu ta neli changdunde. Mothe ne ASDC pen CPIML chikak dak aphi sitame neli ASDC. Lalo, anke non abang ako Congress vanglo sitame neli Congress dunde ASDC. Lapen ako non BJP vanglo, BJP dunde neli ASDC. CPIML. APHLC. Seta non ke kopi pusi neli APHLC pen chu nangkok. APHLC asong ke anuttin chini, lake non anta, pilo pupo ho, thandu de kedalo. Mane labang ke registration ave. Registration ave lapen non nangcheplang thu abang ke APHLC along ke hini dokok. Komat aphanlo ning chepha ko, lasi ning akha ave, ning chethe ave, lasi non abang ke neli CM sir kachari a-government alongsi pini pen ke neli ke BJP amonit binong pini pen ke. Lalo lasi ahokpet alam abang ke meeting nangdundedet, tangho ajat tangho, neli meeting dun selet ru ahokpet. Kopi pulo ma pulote hedi neli ke lam arjan amonit pina pusi neli ke lam arjan ketok lun ketok si neli ke neli kai along apor kepadam. Seta meeting nangdundedetlo pura CM sir tame aning koi nanglo, neli nangdundedet pu tame neli ke BJP amonit lo, lapen neli along ticket abang ke, ticket lote bupak abang ke neli along paket do neli hem along. Lasi laso ticket ke neli masap ta phangno nelo, lake BJP abang ke pivetpo. Lalo lasi pading oilo, na kedo nanglitum vote abang ke masap ta phangno rinon, ilitum a-CM, ilitum a-CM tang kirur a-government ole ilitum laso ticket abang ke pakuve na. Ilitum nangchethan ne chethan de tame nelitum chini pamelo, non na kalangli lam arjan do lake. Tasam. Tasam pu lam arjan do alangli. Lasi sir, nangli rat lo la-an ke ho. Nangli rat angno si neli nangchuningri lo. Neli non lam arjan klembom. Lapen pini sitame nangli CM dak vangji pu ajoine si neli ke lam arjan non Kenglong Pukiri pu lam arjan ke neli si director lo. Kopi pulo ma CM sir si vangji. CM sir jongsi vangji pute neli nangcherung nungpo. Ne lam, ne kam, ne chebak detpo. Neli pini, neli lam chetoi dosi. Hala dak pai, pilo. Neli lam hala si paklamlo. Lasi, ako ethe abang lalo, labangso lam arjan along Kenglong Pu along neli CM aphan, CM binong abang kereng si neli labangso lam arjan along kejong do. Sitame alangli ihin tam nangkok masi un-e. Amatsi neli ahin lo. Nigom Ronghang alangliphan Si nelitum paborilo, alangli la Kenglongpo along, alanglitum masi artist ta ponlo. CM aphan pakroi abang bor-i tha pu. Sitame CM ta film lo aphan pi-un-e di. Lalo, last, Welson Kro, Welson Timung tame la non Kenglongpo alongsi artist donlo. Lasi last abangke neli kepuji abangke CM aphan kachiningri pon mate pini neli mass joining, BJP nangkemandun cheng pen le, nangchohang pule chinidetlo, lake neli party lo nangkehang kali. Lasi laso Kenglongpo kapachunji aphan nang ahin pen lakh isi bang nangrap dunji ma pusi neli ahin pen rap dunlo. Lasi neli la-an lam ningje oisi ningje o thekthelo lasi CM aphan Protima Rongpharpi, Mindar Bey, Moina Rongpipi, Tarik Sokropi, Renuka Teronpi, Harmony Singha, Romila Singha, Awai Tisso, APSFC, Arjun Terang. Welcome to BJP. Jonti Beypi, Longsing Tisso, Rajesh Timung, Dipa Thapa, Klimjar Tisso, Congress, Chingri Tisso, Congress pen lahai atum ke, Mirlong Ingti, Congress, Bindar Ingti, Congress, DC, Mukrang Terang, ASDC, Bindar Terang, ASDC, Sarkar Singnar, ASDC, Sarkuru Tisso, si saire orang itu ke. Ananto Kro, Robinson Hanse, Christian Taro, Angkhum Teron, alanglitum ke, rong alanglitum dolo party pen chiri si non. Kita ahut ko-an ma BJP atum keklem, sorkar keklem. Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council atum CEM sir kachepaduk pen ko-an ma keklem pon. Lake nelitum nangthan jok ponlo. Kadokave ta theklong pon lake. Social media nuntina all krai non kai din ke Facebook, WhatsApp si ethe vet, ikti vet nangthan ke lake. Judun ne pe kone lake. Anuttin chinilo. Lasi itum a CEM sir kachepaduk dode sangse Team Karbi Anglong aphan kilit pon alangli. Laso bang labang ke kadokave ta theklong ponlo. Lasi neli pini bangso joining a program pini kipi lake pati ato wile pin. Laso hati pini ta lang bangso ahak aklam along tu tong ilonglo. Pon thana si. Lapen Sodar Ingti, alangli ke film ta selamlo, non ta selamlo. Kenglong pu bo film selamlo. APHLC abangphu atumlo lahai ke. John Kathar along ri kunpi atumlo. Non ke aning isi pu pesa alanglitum ta. Doctor Tuliram Ronghang sir along si kevang thulo lapen. Next, next. Sina Tissopi, Boris Teron, Tina Tissopi, Teresa Tomiti, Sopnali Senarpi, Babul Sangma, Jameson Rongphar. Aphrangsi, nangkachinghon nai. Ilitum Karbi Anglong. Karbi Anglong pen hiri.